Haga step senya jongka arpau terik jemang arjar penriu haga porgamba ar shitengi artli ki Bolero Sorkar bat kabega bait kila sha Tang hadu ban Ingkhong ha office jongka water resource ke badan haga shnong Saiden. Kawei ka kali Bolero ke badan yu number ML 014464 bat kawei ka bait ke badan yu number ML 10C7459 kila sha Tang hadu ban Ingkhong lut kadwa kawei ka kali Bolero ke badan yu registration number ML 015359 kala ing malumala. Dale, clic en ese plumón.